Wëllkomm bei Spiritualitéit riicht eraus. Mäin Numm ass Mats an e weidert Thema läit un. An dat ass eppes wat ech och erëm eng Kéier an engem, an deem Cours deen ech am gaang sinn ze maachen an der taoistescher Numerologie oder beziehungsweis war et hei ëm den I Ching gaangen, wou de Fabrice Jordan zimlech gewisen huet wéi ee mat modernen Technike kann esou en aalt Orakel wéi den I Ching kann asetzen. An dat hunn ech recht interessant fonnt, well dat eppes ass, wat ech am Laf vu menger Internetcarrière eigentlech des Ëftere gesinn, e bëssen esou dee Sträit par rapport zu, egal ob dat elo Orakele sinn oder ob dat Technike sinn, déi een a senge Glawensrichtunge gebraucht, wéi zum Beispill am Heedentum, jo, et gëtt ëmmer e bëssen esou dohinner gestallt, fréier ass alles, war alles besser. An e ganze Koup Leit kommen op dee Gedanken, dass wa se, wat dat wat se e Reenactment nennen, also dat erëm opliewen ze loossen, dass dat wierklech an déi Richtung geet, jo, da gi mer zeréck an d'Natur an da maache mer eis erëm en Duerf an déi Richtung an ewech vun deem ganzen Déngen a bla. Ech si perséinlech extrem virsiichteg domat, well esou Pläng, iwwer déi kann ee ganz gutt schwätzen, wann een an der waarmer Stuff sëtzt, mam Laptop am Grapp oder mam Handy am Grapp. An dat, wat ech sielen dobäi gesinn an all deenen Iwwerleeungen an och déi Diskussiounen, déi dorobber kommen, wann ee kuckt, wéi sech verschidde Saachen entwéckelt hunn, dat ass, Wa mer elo géife soen, d'Chrëschtentum wier net agezunn, géif dat heeschen, datt mer haut nach ëmmer an deene klengen Dénge géife sëtzen, beziehungsweis och wa mer géifen a klengen Dierfer sëtzen, ob mer dann nach ëmmer kee Strom hätten, keng Elektrizitéit hätten, datt dann keng Leit wéi, ech weess et net, e Bell, en Tesla, en Einstein sech net hätte kënnen entwéckelen? Ass e bëssen esou déi Fro, déi ech mer elo mol am Groussen stellen oder wou ech mer einfach dat esou de Gedanke faassen, Wéi gesinn déi verschidde Leit dobaussen, déi esou drop pochen, dass all Entwécklung vun hirer, vun hire Richtlinne, vun hire Wuerzelen automatesch als negativ bewäert gëtt. Deem engen oder deem aneren, deem ech gesot hunn, dass ech eng speziell Binderunn a mengem Auto hunn, déi fir mech a Verbindung mam Tor genau sou gutt wéi zum Won steet, waren zwou Reaktiounen, Wat huet den Tor mat engem Auto ze dinn? Oder déi aner war, Binderunnen, dat ass et guer net ginn. Natierlech sinn ech der Meenung, dass mer respektvoll solle mat deene Saachen, mat deem Ierwen, dee mer vun eisen Ancêtres kritt hunn, dass mer domatte solle respektvoll ëmgoen. Mee bedeit dat, dass alles, wat mer an déi Richtung maachen, automatesch schlecht oder falsch ass, wann et funktionéiert? Soulaang et respektvoll agesat gëtt, gesinn ech den Ënnerscheed net. An dat erliewen ech bei ganz villen, bei ganz ville Richtlinnen. Ech hat d'leschte Kéier, hat ech esou eng Déngen, esou eng Diskussioun mat engem, wou ee gesot huet, Ah nee, du kanns keng Runen op iergendeppes Plastikses schreiwen. Dach, ech mengen, dat ass un der Run ze decidéieren, beziehungsweise un der Energie ze decidéieren an net un deem, dee mech net kennt an deen déi aner Säit um engem, un enger Internetstrëpp hänkt. An dat ass e bëssen esou fir mech deen, dee Gedanken, deen do derhannert ass, deen ech recht spannend fannen, wéi vill Leit Problemer domatten hunn, dat Modernt mat an hir Richtunge fléissen ze loossen, genau sou gutt wéi ëmgekéiert déi Richtungen an dat Modernt erafléissen ze loossen. Ech hat dat Thema jo schonn opgesat, wéi vill Leit dann higinn. Si sinn op der Aarbecht, si se dann de Pierre Paul Jacques an da kommen se heem an dann dinn se e Pentagramm un an da sinn se bemol eng Hex. Déi Saache kënnen net vuneneen trennen. An och wann eis Geschicht anesches verlaf wier, dann hätten sech eis Virfahren awer weiderentwéckelt. An mär wëssen net wouhinner se sech entwéckelt hätten. Villäicht giffen se et absolut normal fannen, dass een seng Ruen an den Auto notéiert an dass een hautzedaags Saachen erëmfënnt andeem een um Internet sech vun der Maus leede léisst an deem wéi en aneren automatesch d'Schreiwe mécht. An dass de Pendel genau sou gutt eng Schrauwemudder ka sinn, déi et an sengen Zäiten net gi sinn. Hei war de Fall elo bei dem I Ching, fir den I Ching auszerechnen, den Handy ze huelen, d'Stoppauer ze drécken an an deem Moment, wou een dat Gefill huet, elo halen ech op, elo stoppen ech, dann dee Moment d'Zuel ze kucken an d'Minutten fir déi ënneschten Trigramm ze gebrauchen an d'Sekonne fir deen ieweschten Trigramm ze gebrauchen. Ass dat wierklech esou eng schlecht Iddi? Oder Leit, déi sech driwwer beschwéiere von wegen, am Sënn vun, fir ze soen, wann een um Internet eng Tarotkaart zitt, dat ass Nonsens, well dat ass genau esou en Zoufall, wéi wann ech se mat den Hänn zéien. Ob do elo wierklech an deem Sënn en Ënnerscheed ass, soulaang d'Kaart stëmmt, muss ee jo net onbedéngt domat averstane si wat iergendeen als Message an déi App erageschriwwen huet. Mee wann een seng Quarte kennt an gesäit een dann d'Quart an seet een, ah jo, bah do passt awer elo d'Drei der Schwerter, jo da verwonneren ech mech elo net. Ass dat da wierklech esou schlecht, dass mer déi zwou Saachen anenee fléisse loossen? Et ass alles déi selwecht Energie. Firwat sinn also Leit, déi och do dann nach ëmmer nach mengen, se missten iergendwou eng Trennung maachen, anstatt op dee Punkt ze kommen an ze soen, komm mir vereinbaren dat, komm mir harmoniséieren déi zwou Saachen, mir probéieren déi an Aklang ze kréien. Soudass mer vläicht och méi respektvoll mat Technik ëmginn, well mär kënnen dat als Technik gesinn, als e Computer. Dat si Schwéngunge genau sou gutt wéi all aner Schwéngung och. Mär bewäerten se. Dat sinn esou Gedanken, wou ech ëmmer erëm erstaunt sinn an ëmmer erëm interesséiert sinn, wéi och aner Leit dodrobber reagéieren. Dat heescht, ech gesinn an de Gruppen déi eng, déi soen, jo, fir mech gehéiert dat mat dozou, voilà, an anerer, déi wëllen dat absolut vuneneen trennen. Wat ass de Pour a Contre fir deen een, deen aneren? Ech perséinlech sinn der Meenung, a wann et funktionéiert, da maacht et, a wann et respektvoll mat allen Energien ass, da maacht et. An der net iergendwou eppes aus enger anerer Kultur eraushuelt an dat verfälscht, fir dass et an Är Iddien erapasst, gesinn ech net de Problem an der Saach. Wann Der et aus enger anerer Kultur huelt an Der mierkt, dass et Är Kultur an Är Technike beräichert, Ma dann sidd dankbar dofir, sot op jiddwer Fall Merci a gebraucht déi Systemer op eng respektvoll Aart a Weis. Mee sidd ebe virsiichteg, wa Leit Iech do wëlle virschreiwen, wat Der haut an der moderner Zäit däerft gebrauchen a wat net. Well esou oder esou, mär sinn elo an där heiten soe mer mol, an där heite Realitéitsschinn gelaf, wou d'Saachen esou gelaf sinn, a mär hunn awer nach ëmmer eis Verbindung zu eisen, zu eise Vorfahren. Ech sinn heiansdo gespaant, wéi déi déi Saach géife gesinn, ob déi sech net heiansdo e bësse wonneren a soen, Jo, wann ech elo an denger Situatioun wier, géif ech genau dat selwecht maachen. Voilà. Dat heescht, déi Saache Fannen ech genau dowéint esou spannend, well mer op där enger Säit probéieren an eiser heuteger Gesellschaft alles ze verbannen, alles ze integréieren, all Leit ze integréieren, dee ganze System LGBTQ, a wann ech lift, verstitt mech richteg, ech hunn absolut guer kee Problem domatten, soulaang dat net e bemol als eenzeg Wourecht dohinner gehale gëtt, soulaang dat net an eng reliéis Richtung ausaart, wou der dann erëm anerer, well mer déi eng hunn, mir hunn eng Inklusioun vun deenen engen, also fänke mer un eng Exklusioun vun deenen aneren ze hunn. Soulaang dat net geschitt, ass dat fir mech vollkommen an der Rei. An dann awer op der anerer Säit, wann et ëm Kulture geet an ëm d'Zäitlinn, dann maache mer bemol e Cut. Vläicht gëtt dat jo deem engem, deen aneren e bëssen de Gedanke mat op de Wee, ze probéieren, déi Saachen e bësselche méi eranzebréngen a säi Liewen. Sou vläicht, wann e mierkt, dass et grad en Dag ass, wou d'Saachen net sou richteg funktionéieren, dass en sech iergendwou eng Laguz Run op den Aarm mécht, fir besser an de Floss ze kommen, dass en en I Ching mat engem mat engem Dénge mécht, mat engem Handy mécht. Oder wann e mat engem Teebeutel pendele wäert. An deem Sënn, wéi ëmmer, Merci fir d'Nolauschteren, schéine Mëtten, schéinen Owend a gutt Nuecht.